Icha olume papa. God have mercy upon us. Jack, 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 Jack. Eh, Jack, Jack, Jack. Waliye howe. Ishiko shishiunya lusisi. Ambao humo olubone. Eh, ngana shiunya. We tamusewo. Tamusewo. Tsobolele mawo. Eh, uri nareye latrine drainer khushitindilo. Isi nama khwamisa mu town mulore paka khu Maki Hardware. Mulomo ori baratabulemo kametsi atsukhe mushiko ndikhukana shiko sho shimunye tawa makhwombone mbuya khukhokesele shiko shishiunya lusisi. Shiwelemela lusisi ngalamo tsisame ta. Latrine drainer alinde shiko nga shiyonjo. Mangu mangu mala ukobole ano khubone winyayisa embwayi. Jack, aha, arirusa chimikhono asi. Ngupila saluti. Cha asi khubone. Ula kumulwe asi. Samanga ukobole inyuma. Ah, ikhala asi. Jaka amba khumolu. Aha, kona asi. Aha, piringe. Have mercy upon us. Inyukha. We Jaka chowambe khwitsikeyi mangu. Ingila muchuyo. Aha, khupa kumunwa mumetsi. Ehe, yatsiye yika. Ongela khuchitraininga, ingela khulya bilyo byase ano busa ta, mbawo kumulimo kwokhola kumukali ta. Yakama khubyo byonyene. Tawe. Eh. We Jaka, bukula kumupila mudola wa mwendele. Jesus. Eh, we Jack, bukula echupa yo chire mubaketi. Aha, katama echindi. Cholele kusa ukulimo bilyo byowo nguwe. Cholele ni sani yowo. Ariko bole inyuma. Imikhila bichele bibili. Kobola. Kama kumupila. Chokula mu bucket. Icho lume papa. Ish, tseyo ndusaembwe. Mwena luna muchupalu. Ulubusani matalasi ndi.